Khwai तुलाशेखर RD block में आज शाही वंशज श्री प्रद्युत विक्रम के नेतृत्व में YTF और TWF Ashrambari block committee द्वारा सात दफा मांगों के लिए तुलाशेखर RD block को घेर लिया गया है। ये सात मांगे हैं: त्रिपुरा स्वायत्त जिला के ग्राम कमेटी में जल्द से जल्द चुनाव कराना, त्रिपुरियों के गांव में जो बिजली की समस्याएं हैं उन सबको ठीक करना, ADC के सड़कों को जल्द से जल्द ठीक करना, स्वायत्त जिले में पीने के लिए शुद्ध पानी गांव के घर घर में पहुंचाना और प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जिनका घर नहीं है उन्हें घर दिलवाना, मनरेगा मजदूरी का कीमत 350 रुपये करना और बुजुर्ग भत्ता, विधवा और अन्य भत्ताओं को बढ़ाकर 2000 करके हर महीने प्रदान करना। আজকে আমরা ডিমান্ড হচ্ছে সাত দফা নিয়ে দাবি। আমরা তুলাসীঘাট ব্লক ডেপুটেশন। আমরা এই ডেপুটেশনে নাম্বার 1-এ আছে drinking water, number 2-তে আছে রোড কানেক্টিভিটি, আর নাম্বার 3-তে আছে MGNREGA work, number 4-এ আছে social work, function of the VC, electric connectivity and PMAY scheme. এই সাত দফা নিয়ে আমাদের আজকে ব্লক ডেপুটেশন। Dara, tini tei bwswk rok borok rok bangkha? Borok to chwng approx chwng uansukmani 15,000 rok, 15,000 ni ekhon 10,000 approx wngnai chwng amtwi chini awai ni bisingtwi chwng abo aswk awai khaijak tongo ta. Sab sab man. Chini mo demand no jodi immediate jodi borok chini mo demand no borok solve khai hwnkhe chwng teibo kotor sobao thangnai. Chwng nainai bono chwng kaisa timeline bind khai rwnai. O timeline ni bisingo borok jodi chini demand no fulfill khai maya hwnkhe chwng teisa democracy ni bisingtwi chini mo movement no chwng teisa haino hai kotor khe chalok khai phinai abo. Nokni tei tabuk sab sab phai tongo tini, nok? Tini chini mo deputation o phai manjak phaikha chini Nine Halal Ashram ni chini MDC Ananto sir, tei chini Tipra Mothani spokesperson chini Anthony sir, borok phai chini oro manjak phaikha.